ইতিমধ্যে আমাৰ nomination file success হ'ল, লগতে আমৰি ইতিমধ্যে ছাকচেছ হৈছে। গতিকে আমাৰ এই ফেলিচিটেশ্যন তথা ৱেলকামছ এণ্ড ফেলিচিটেশ্যন এই সভাখন আজি দুয়োটা সমষ্টিত আমাৰ মনোনীত প্ৰাৰ্থীত উপস্থিত আছে। গতিকে আমাৰ West Karbi Anglong District Election Management Committee তৰফৰ পৰা আমি তেখেতসকলক ৱেলকাম আৰু ফেলিচিটেশ্যন এই কাৰ্যসূচীখন ৰখা হৈছে। গতিকে এই কাৰ্যসূচী আমি আৰম্ভ কৰিম। গতিকে আমি সকলো আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট ইউথ, মহিলা, মণ্ডল, ব্লক তথা অন্যান্য চেলছ ডিপাৰ্টমেণ্টবিলাকে আপোনালোকে সাজু হ'বলৈ মই বিনম্ৰ জনাইছো। লগতে মোৰ কলিগছ ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ কমিটিত আপোনালোকে সম্বৰ্ধনা দিবলৈ সকলো সাজু হ'বলৈ মই বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছো। গতিকে first of all, পোনপ্ৰথমে মই সময় নষ্ট নকৰাকৈ mate apor pidamde pin pen nelitum non West Karbi Anglong District Election Management Committee pen arjuponpo. Lasi ilitum kachinghon-ai আমাৰ dynamic leader তথা Shri Augustine Engloi as a nominated candidate of নং 111 Rongkhang ST LAC, তেখেতক আমি West Karbi Anglong District Election Management Committee তৰফৰ পৰা আমি আজি এই মনোনীত প্ৰাৰ্থী হিচাপে আমি সম্বৰ্ধনা তথা তেখেতক আমি শুভেচ্ছা জনাবলৈ মই আমাৰ কলিগছ তেখেতক প্ৰথমে কাৰ্বি পহৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছো। মই আমাৰ কলিগ শ্ৰী আমাৰ কলিগ তথা শ্ৰী অজিত দেৰা ডাঙৰীয়া, General Secretary, West Karbi Anglong District Congress Committee, Karbi পহৰ দ্বাৰা, on behalf of the West Karbi Anglong District, তেখেতক আমি সম্বৰ্ধনা আমি কাৰ্বি পহৰে জনাইছো। লগতে বুকি মই যিটো বুকে মই West Karbi Anglong District Congress তেখেতক শুভেচ্ছা জনাই আগন্তুক 2026 যিটো বিধানসভাৰ সমস্যা বিপুল ভোটত জয়যুক্ত কৰিবৰ বাবে আমি West Karbi Anglong District Congress Committee তৰফৰ পৰা তেখেতক আশীৰ্বাদ দিছো। We are giving the blessings on behalf of the West Karbi Anglong District Congress Committee that in the ensuing the assembly election 2026 from the Rongkhang নং 111 constituency to come with the flying colors. And next, we would like to felicitate in presence of the Amri nominated candidate Shri Bikram Hanse from, on behalf of the West Karbi Anglong District Congress Committee, Elections Committee, with the Karbi Poho, তেখেতক আমি কাৰ্বি পহৰে আমি সম্বৰ্ধনা জনাম। তেখেতৰ আমৰি মনোনীত প্ৰাৰ্থী শ্ৰী বিক্ৰম হানছে। গতিকে মোৰ কলিগকো তেখেতক অনুৰোধ জনাইছো যে তেখেতকো কাৰ্বি পহৰ লগতে বুকে দি পেলাই তেখেতক সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছো। And we pray both of them to the Almighty Heavenly Fathers that his bright futures will be comes out in the ensuing Assembly election 2026, which is going to be held on 9 April 2026. তেখেতক আমি West Karbi Anglong District Congress Committee তৰফৰ পৰা অশেষ ধন্যবাদ তথা কাৰ্বি পহৰে সম্বৰ্ধনা জনাই শুভেচ্ছা তথা আশীৰ্বাদ দিছো আমি on behalf of the West Karbi Anglong District Election Management Committee. মই এতিয়া অনুৰোধ কৰিম তথা আমাৰ West Karbi Anglong District যিবিলাক বিষয়ববীয়া আছে, alanglitum sitame non abangke Karbi apoho pen alanglitum aphan karchoponji aphansi পোনপ্ৰথমে আমাৰ West Karbi Anglong District Congress Committee তৰফৰ বিষয়ববীয়া যদি আছে, আপোনালোকে আহক, কাৰ্বি পহৰে তেখেতক সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই অনুৰোধ জনাইছো। মই District Youth President Shri মংগল সিং তেৰণ ডাঙৰীয়াক, তেখেতকো আমাৰ কেণ্ডিডেট তথা শ্ৰী আগষ্টিন ইংহি লগতে বিক্ৰম হানছে ডাঙৰীয়াক, শ্ৰী বিক্ৰম হানছে ডাঙৰীয়াক তেখেতক কাৰ্বি পহৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই বিনম্ৰ জনাইছো। May I would like to request the Mahila presidents along with their colleagues to come forward and to felicitate our nominated candidate Rongkhang LAC Shri Augustine Englih along with Shri Bikram Hanse from the Amri LAC 112 LAC. মই অনুৰোধ জনাম ডিষ্ট্ৰিক্ট মহিলা কংগ্ৰেছ লগতে Youth Congress General Secretary তেখেতকো সম্বৰ্ধনা দিবলৈ মই বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছো। ইয়াৰ পিছত মই অনুৰোধ জনাম ইয়াৰ পিছত মই অনুৰোধ জনাম শ্ৰী ভূপেন ইংতি, তেখেতক সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ দিবলৈ তেখেতে ইচ্ছা প্ৰকাশ কৰিছে। গতিকে অতি সোনকালে আহি তেখেতক সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই পাৰ্মিশ্যন তথা অনুমতি দিয়া হৈছে। ইয়াৰ পিছত মই অনুৰোধ কৰিম আমাৰ ব্লক প্ৰেচিডেণ্টসকল, আমাৰ ব্লক ৰংখাং, আমৰি, চিনথং, চেচেং, তেখেতসকলে যদি সাজু আছে, তেনেহ'লে অতি সোনকালে আহি আমাৰ দুয়োটা মনোনীত প্ৰাৰ্থী কেণ্ডিডেটক সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ। লগতে আমাৰ the one and only the elected ward commissioner Shri Lalit Singh Tokbi, তেখেতে আহি পেলাই আমাৰ মনোনীত প্ৰাৰ্থী শ্ৰী আগষ্টিন ইংহি, লগতে বিক্ৰম হানছে, তেখেতক সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ। Lapen dothulang sales and department, all sales, I request all sales and department chairman to come out on the stage and to felicitate to our nominated candidates, both Shri Augustine Inghi and Shri Bikram Hanse from Amri LAC constituency. Shri Sundar Singh Teron, Shri Rukasen Tisso, আৰু যদি কোনোবা যদি চেল আছে, চেয়াৰমেনসকলক অতি সোনকালে আহি আমাৰ দুয়োটা মনোনীত প্ৰাৰ্থী সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ। ইয়াৰ পিছত মই অনুৰোধ জনাম মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটিসকল, মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটি সভাপতিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সদস্য যদি আপোনালোকে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ যদি আপোনালোকৰ সাজু আছে, অতি সোনকালে আহি মঞ্চত আহি পেলাই সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ। ইয়াৰ পিছত যদি কোনোবা পাৰ্চনেল, যদি আপোনালোকৰ কোনোবা পাৰ্চনেল যদি সম্বৰ্ধনা দিবলৈ বিচাৰিছে, ইয়াৰ পিছত কোনোবা যদি সম্বৰ্ধনা দিবলৈ বিচাৰিছে, mate komat jongsi karchu dunji atum dolang pulote personal hisape nanglitum vang-iknon, prapjin pen ilitum kachinghon-ai, mate the dynamic leaders, both the LAC, Rongkhang and Amri, তেখেতসকলক কাৰ্বি পহৰে সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মই বিনম্ৰ জনাইছোঁ। Komane abang probang piyangsi personal alanglitum aphan karchuji aning hangdo pulotangte, prapjin pen kevang pen alanglitum aphan karchu pensi neli chiningri parpiklo asai pen. Lasi apor ta do-iklo, korte pen ikji atum, jongsi avelo pulotangte nelitum next agenda dampi-ikpo. Mane jongsi abangphu dolang pulote vang-iknon. Ilitum along non Central Organizing Secretary APHLC alangliphan Karbi apoho pen karchu ponji aphansi neli chini ponlo, nelitum a-colleagues totha West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen Shri Korsing Timung. Shri Korsing Timung, alangli Central Committee Organizing Secretary APHLC, alangliphan sitame Karbi apoho pen karchu aphansi chini parpilo. Puthot dothulang. Lapen dothulang Assistant Organizing Secretary, Central Committee, তেখেতকো কাৰ্বি পহৰ সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ মোৰ কলিগ শ্ৰী অজিত ডেৰা, তেখেতক মই বিনম্ৰ অনুৰোধ জনাইছোঁ। Puthot dothulang, ilitum ingjir alanglitum sitame, ilitum a-candidate aphan karchu ponji aphansi alanglitum vang-iklo, lasi alanglitum karchu ponji aphansi neli alanglitum aphan chini parpiklo. Ilitum ingjir atum sitame, ilitum kachitoidun mate nominated candidate Shri Augustine Inghi lapen Shri Bikram Hanse alanglitum aphan sitame karchu ponji aphansi neli puthot chini parpiklo. District Youth Vice President Shri Sunil Chauhan. ইয়াৰ পিছত মই শ্ৰী ভোলা ৰংহাং পাৰ্চনেল হিচাপে তেখেতক সম্বৰ্ধনা জনাবলৈ আহিছে, গতিকে তেখেতক সম্বৰ্ধনা জনাব মই বিনতি জনাইছোঁ। ইয়াৰ পিছত গোৰ্খা চেল বিষয়ববীয়া, তেখেতো আমাৰ মনোনীত প্ৰাৰ্থী শ্ৰী আগষ্টিন ইংহি, লগতে বিক্ৰম হানছে ডাঙৰীয়াক সম্বৰ্ধনা দিবলৈ আগবাঢ়িবলৈ মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। May I would like to request Gorkha Cell Chairman, please come forward. On behalf of the Gorkha Cell, he would like to felicitate to our dynamic leader as well as the nominated candidates of Rongkhang and Amri LAC, Shri Bikram Hanse and Augustine Enghi. Asai ke panel itum kadokave result ke bukan situ legal peglo. সকলো হাত চাপৰি বজাবলৈ মই বিনম্ৰ জনাইছোঁ। Augustine Enghi zindabad. Zindabad, zindabad. Bikram Hanse zindabad. Zindabad, zindabad. Puthot dothulang, puthot dothulang, APHLC pen tame nimarli atum, alanglitum sitame karchu ponji aphansi chesik ponlo, lasi alanglitum pen vang pen karchu ponji aphansi neli ahin pen choningri parpiklo. APHLC Central Women, may I would like to request APHLC Central Women Wing to come forward and felicitate to our two dynamic leader, Shri Augustine Enghi and Bikram Hanse. So please come. Ala Youth Congress atum puang ano hadak adim chike. Puang ano do. Puang ano hadak la light do, light do. Kachinghon korte atum, nanglitum nangli kachardet ase pithe piklon, ilitum a-welcome aphan. Komat jongsi dolang pulo tangte, nanglitum prapjin pen, karchu dunia ninghang pulo tangte prapjin pen kevangji aphansi choningri parpiklo. Komat ani bangji atum, mate akorte jongsi dolang pulo tangte, nanglitum kachesik vek do pulo tangte, kevangji aphansi choningri parpiklo. Ayo. To tangke ilitum non puthot adunthu agenda damthunang, এইটো পুনৰ আমি পুনৰ এটা নতুন এজেণ্ডা লৈ আহোঁ, যিটো এজেণ্ডা ইতিমধ্যে আমাৰ দুজন প্ৰাৰ্থী এই welcome and felicitation যিটো কাৰ্যসূচী উপস্থিত হৈছে, তেখেতসকলৰ পৰা আমি ভাল ভাল তথা আমি মূল্যৱান যিবিলাক আমি বক্তা আমি শুনিম। গতিকে তেখেতসকলক যিটো স্পীচ শুনাৰ আগতে সকলো মই অনুৰোধ জনাম যে মোৰ লগত আপোনালোকে শ্লোগান কোঅপাৰেশ্যন কৰি যাতে ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং তথা তুলিৰাম ৰংহাং CEM তেখেতে যে আমাৰ আজি ইণ্ডিয়া এলায়েন্সত আমাৰ কিমান যে শক্তিশালী আজিৰ পৰা আৰম্ভ হৈছে, তেখেতে জানি লওক। সেইবাবে সকলো আপোনালোকে উঠি পেলাই মোৰ লগত শ্লোগান মাৰক। আপোনালোকে সাজু আছেনে? ইণ্ডিয়া এলায়েন্স জিকিবৰ কাৰণে আপোনালোকে সাজু আছেনে? বিজেপি পাৰ্টি পৰাস্ত কৰিবৰ কাৰণে আপোনালোকে সাজু আছেনে? BJP aphan kaperanji aphan nanglitum ready lo ma? Parem vekpo ma? Tangte non hangnang. First abangke la hini hang penang. Indian Alliance Partner zindabad. India Alliance Partner zindabad. Congress Party long live. APHLC zindabad. Congress Party long live. APHLC zindabad. Gaurav Gogoi zindabad. Gaurav Gogoi long live. Augustine Enghi zindabad. Bikram Hanse zindabad. Bikram Hanse long live. Augustine Enghi zindabad. Congress Party pehai nang ma? APHLC Party pehai nang ma? Congress Party pehai nang ma? APHLC pehai nang ma? Thank you. Non abangke ilitum lamthe arju pon-i lonang. Ilitum nominated candidate kechengsi ilitum Rongkhang APHLC candidate totha ilitum kachinghon ai dynamic leader Shri Augustine Engi pen ilitum lamthe arjupon-ik nang. Cordless, cordless. To lamthe arjuponpe ako nelihin pen hala আমাৰ মহিলা কংগ্ৰেছৰ সম্পাদকসকলে, হা? কালি hala gamsa pakita hala. Alangli kachepaduk nai ilitum election management a chairman alangli Honsing Hi aphan sitame nelitum la Mohila Congress ahin pen alangliphan gamsa pak pen sitame alangliphan karcho pon aphan nelihin pen choningrilo. Dulu, dulu, dulu. To non ilitum kachinghon ai. Dothulang, ilitum la APHLC pen Women Wing Central Committee a President pine nelitum along ketongdun, lasi alangliphan sitame pohoi pak pen karcho pon aphan nelihin pen alangli mu, ha? Organizing Secretary as APHLC Women Wing. Alangliphan sitame gamsa pak pen karcho pon aphan nelihin pen choningrilo. Puthot dothulang ilitum along ketongdunthu. APHLC pen Women Wing a members alangli Libon Hansepi aphan sitame ilitum la Mohila Congress ahin pen alangliphan pohoi pak pen karcho pon aphan nelihin pen choningrilo. Nelitum Congress along amaiphi mate alangli Sonam Timungpi aphan sitame pohoi pak pen karcho pon aphansi choningrilo nelihin pen. Ilitum la dais along dothulang APHLC pen Women Wing a Secretary, Assistant Secretary Lily Beypi alangliphan sitame pohoi pak pen karcho pon aphan nelihin pen choningrilo. District Committee ani cholo de. Cholo, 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 cholo. Tangte karcho angdeng ke la-ansi kangtonlo, lasi puthot angdeng kedai aphan nelihin pen choningrilo. Uri bi pule aro.